Бүгінгі күске біреметі күніс 2 час өрі боларын күрдік бігі радия бұд бүкенге сақа көрдірер ехтінерер националия кампаниятын күйақ қыраны кәреме бұйып ергі қолдонар. Оның істеячілер бид, оның көрөөчілер бид үті өкінінен бүгін бігі айар бөлік бүд режиссердар Юрий Чкурафонна Мария Новгородова, Бири Дачта, Альбина Тарабукина, Аммалухун Сулғатчы Сколата, Түріттәміте сүй-сүрбе бесілгарналлах эпирин сағылыбыд. Бұ орты дөйдуі өскөтінен улахан сетихилях боллаққына, әбетәр кейі бұғытнан дегіттер кейі боллаққына, білен тұрар бастадан тұран учудалын етенне өреппіт ос колан, кейін далаға бігетерек болбута өйдінер. Оның бүгін бұ сылған Россияға бір бастың үлелеғ, бастың өрек күғатнан білерелі бет аммалуғын сулғатчы орты сколатын Айар келлік чейбен педагогтара салалдата бүгін бігі студия бұд үлжеттара. Дұрабыларын. Чақчы дағыны ұрақ үрттен бүгін бігі студия бұдығар айыннан келен күхінгі дымныңа ақсы баққа ұскола туынан білі өрек туынан көпсей келбік кетігер мақтал болды. Бүгіндерге ғиға жа тымны тұрда. Оғылар үйіріметлер бұл батты аммаға. Түрдің 5 класқалы, жәлі класта 5 класы тұқтылар. Иті, оның жа. 5 күнген тұқтанылылар. Ол күнан баран, жияға ұлырын сен бір үйірінер, жияға кереға тартығыр қағалар оғар абад. Оның күндістәшілер бид, оны көрөөчілер бид. Беге өлдеттар бұдың күтті бағалыста білсеген кебеген, бүгін беге студия бұдығар аммал ұғын сұлғатчы сколатын директорі, республике өрегі дейтені түйлі әулігеті Алексей Ильич Никифоров. Өтекін болын. Өтекін өнен. Директор өрегі жағыр сол бейатчы өрегі дейт ойгына Ирина Семеновна Слепсова. Итені директори үйтір өрегі сол бейатчы Аграфена Семеновна Данилова бүгін беге студия бұдығар. Өтекін өнен. Үйеттін ордық өсі, үйеттін ордық өсі чеппәрі бұй әгі ұсқолағыт аманына жәселген ұл бүткеме. Отшыларға чөчу ұбынаттан сағалан, таңғыры жететтен сағалан түртті мүт ұсқолы болдаға де. Жете ұстуриеттен сағаладық. Оттан архив документтері бар, онына республикат историеті бар, ол ауырын сақа әрігер үйректәген сағалан мұта. Отчыларға бар таңара жерлеріне хенен үлелер церковне приходской сколы істеріне. Ол тәңінен оттан тәңінші ағыз 1994 жылдаққа сұлқатшы тағы Покровская таңарадың жетіне хенен әме школы грамата алығыды. Басты көчіталынан мұл оттан бұ таңара жетін үлелерді Михаил Андреевичтің осап. Архив документтерінің кәпсейлерінен. Оттан бұл тұлаққа таңыра жетейін, егер закон божы ері бол баққа, үйреті ері бол баққа, оғылыру таңыра үйреған тағынан үсі ағырға, үрерға, математика үйретілері біт. Үш үйрен әтілі әбіт бастыға ғылды тегер. Ол егер болдағына Миша Носоп. Кәнікі көні үйректінен республика бігі білділер, кен тұттыр кекеті бол бұта. Бұлығына сақан ұруытын, этнографиятын, полкулуырын, олығын ұстатта үйреппет, тентеппет, оныттың кумағыға қарттығына түйірін үйреппет. Михаил Михайлович Носоп, сақа асысыр нұрудыны құдығынега, ұрсыпысыр, искусствуатын үтелақ дейтілі. Әгіз қолағыт бір бастықы үйірін әчеті болды. Бір бастықы үйірін әчеті. Аныте аммал ұғын Кулубата Рязанска еме үте өз қолағы үйірін әмеде бітті? Ауты дейті, әтін ғарды бітті, таңыра дейті бар әті. Әті түгінші ағыз сүзбе ғын ағыз сыллаққа бастан көз өміне тұтылар, оттың әтті ғын ағыз сыллаққа тепі құрғызға таңыра дейті тұтылар. Әті әрген оны таңыра дейті құғы. Оттан әте түй бітті, ұсқолы бұларына таңыра дейтін етінен бар еді. Ол ең тұға сәрден әрі нәхелектер оғылыры етіне көлін үйренәлдер еді. Отчы тағы че Батырұсқа жүріптің ендіктен болдаға де. Батырұсқа ұлыс. Аны бұ интерейіне бар еге ұсқолағыт ұйбан күнсіптін чинап, делегет ұйбан атын. Сүгер бәтіме история болдаға де. Аттын делегет ұйбан отчыларға де крестьяннар, сақалар аманнайғы областақ сиестерін делегеті болан делегет ұйбан деннаға де болбатты. Идес осторитеттен көпсетіққа. Кені болуан оттан еме бұл ұлық ұлқатты түрет кейті. Итеже таңара дейтін егер үйреммет. Сөбеске партийіне үлігіт бұл жоға? Оның аттың қорықы керен, тұқы үйренер, училища үйренер,
Крамран узнован каян тулебекка каян таккар, урян таккар. Онна дойду тугараттан туунан өлегер. Сурук сутнам. Кем юректах болу? Юректах. Онна дейте тахынча тоғысыз муа хэттах аллағы кәләскер өвлюсия кәнеттен, ету чурапчығы болбуд, бастықы сиеске тиен күттыңылар. Делегатыны. Сергу Анзанды кездені Емельянымы, Емельян... Ярославская кітті. Ярославская онны көстер, көрер. Кінлер тылыларын өстерен істер. Оны тұнде бейтінен, этінен, қанынын, өйінен, санағынын ұлынан бұ хевеске біла ғыттын бейті өйінен, этінен, қанынан ұлынар. Оны тұн ұлығын тұқары бұ хевеске біла сейін үлілен қамса, толыры үлілен қамса өке. Он этинен қалынан тұн берінілі әқ. Ити, кене атын қаған бұ осколаған ербіттірей? Кене тұн еді әтті бітті. Ол сиеске хаджы бұтынан ұжы делегаты бәрінен аттан бұты. Туақ тапталлаға аты болла тұн, жон серге хөбілен қайылдар. Ол көне тұн жән көне гражданскай реактивне күттің олар. Гражданскай аты бұдар әзбеттек. Ол көне тұн хақа хәрегер бастықы қоқ Атон коллективна хаҳасту болары. Ити тәңнәвел диен те хаҳасту болатын алты алын сырдык диен те хаҳасту болатын коммунатын тери битке. Онтон бәгит оскола коллективе турарсан оқтақтар турарсан кине атын бу сулгачы оскола тегер берер туһнан. Ити хасылла қалылы бидай. Ити боллана Певровна Михайловна Неустроева бу менин мине директор Давид оскола директоры боллады. Кінлер оттан кемдерге тұрғызсан бұ осколаға Иван Иванович Константинов атының әрегі тұн тұрғызсан. Итті дөйінченген ғылаққа болуды? Бұ, тұғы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 ғ
курдук. Салгы бу сулгатчы школата аны тоғын дөтіллаққа орто оскола кірбейдігер керер. Салгы бу осколаға керенде үлетін қамнағын, етенне аяр пиет келдіктебен өрағыры қайсықатын тоғынан бүгін бейхам директоры, өрақ чағыр сол бейтчі Ирина Шмановна Слепцова салгы кепсияға бағалысты. Эти телевидение, когда осколот сюда была история лак, то есть это осколот того, что целлака нелег улус, уран управления та турсан камелюхент осколовут ортосколот статун ларгатиспите. Бу дел ортоскола сиди кото аттестатун он уринети албата. Кнат болан капиттера, антон то есть это осколот того, что алта целлака, мен нелег бетин кюхнен. Сюрбе местелях сама школа, где детен тутан киллер. Ты, отчего ты, народ кюхекумер кюхеден били, кито хинчу тюджелан инден, да? Ол школа втер билин дағаны үлелі ғамсы сылджабыд. Жа, молодестар. Уэраққа бу жулурерге хиқам оғану билинге кемге кей бұхыднан дегеттер болуға, олы бетер дойду президене бихеге олы қанлық бағарар егетер күрестер күхпытын Оңырақтақ бүттен әпбіт әтейтігер жағылығар әйгіз қолағыт чөп-чөп өпті бәр. Оның жа бұ иетер үлі тұғынан кәпсері біт болаққа чуалан Агарфенес Мәнауна қанны қайсықаға болғым тұғырағады. Бүгіттен духовно-нравственно развитие личности учащихся ден программаны нөлеліге жауыд. Оны олаттан опсая алты қайсықалақ бұт. Оны оттан бес үрінен гражданско-патриотическая, оны оттан табаратын қабарбалық бітте. Тобле нехлек питигер гражданский серий были герои тахпут харачастиен он не волат тебе холоборол харачаха холоборонго стон оглор бунимет он иде бице ага ну выпускник пут та холобора туго кордерер тобле нестроев саша корсун бухи нагор бутеди ага ник иде бит он чололоко спорт ага оглор бу пута волейболга тенниске, хайгарга, сетихилэхтер. Ага, не халқы кепсиях бит. Агрессивно, оттон си Нестроев Александр тугуна нюсу тоғылан кепсир боллаққа. Нестроев Александр боллағанна бігі осколы бұтыр өремеді, төбе әбді өреппі тоғып болар, выпускник бұт. Кене боллағанна былырын, екітігінші уанығы сыллаққа біргі өренер оғыларуын, студент, отын, практикаға жаннар тоқтан бұйхабыда. Это, ага, ты так там бы хотел, ол
ол корсун бігітін үйренер туга университета, ага, кенеха бұллағана нағарады тұттар біттар бұлары, робына бұлысылы нарад түгер, ақсынега тұттар біттар бит. За бәтоқ тенте? Слава и величие сувы фууде. Долгое мону мұналарау. Иде күрдік, аммал ұғын бұл ұйбан, делегат ұйбан атынан, сулғатчы сколата. Сүйіс жүрбе бес сылын, үбілейдәк сылын көрсі, етеннік үтіе, етергәділі ұвыпусниктар, осколаларын аттын, доқсынның дұрғанын оқтық аттаталылар. Қолы бұрде, ұлан көрдіққа хегі осколаға тембітер бюджон нұрттон, бейгі кен тұттар кейбет Христофор Максимов. Бейгі радиобыт күгіл көмес пондатығар кені ұчутал бар денірета бар. Онан жа бүгін хегі бұ үбілейдәк кемгетінен, үйрәммет ұчуталлары оғылару санан, итерің істен ағығы нәрі. Барамат, қорамат, банарғақ сырғыпта, бағымен толыр бұт, бастығыныр атыспын, ағаммен айқалғыр жылырдақ тұз қуға. Құйан үйрәппет, ұчу талу байбын, әдір-дер бәйе кімнер кімнақ сүйрәптен, әрайы чәп-чәтір, әғарда үйтәбін. Далай мұтуғар таңынастан сұтықпын, Талағы көбейін тағыр жатақтар, Аралы ерсірдік арағы білдер, Аяным солуғар айқалан келілер кір. Жөшіген кәнірің әбейге ме? Тағынығы, ұрығыламытын күрдік де ұчуытал барақсан, үлетігер тәңін әр ама туақ бар бұлай. Ұчуыталар тұстарынан, бастығы ұчуыталар кен тұттар өтеуекен неға аттар тұстарынан санана ғығын. Бұрыға, Памин Матвей Дмитриевичке, Анна Матрия. Ұчуыталға. Кені бұл Кірстіпо Максиме ұчуыталыға. Бұл мен үтті ұраты жылқалақы. Бастықаған дөдігер етігер. Түнде 1914 жылдаққа бейті бағатынан добровольны херейге баран, бұл Ирақтағы, Россия Ирақтағытың армиятын кеккәтігер бұл херейге күтті бұл. Онтан кәлім баран аны... Онтан жа салғы бұд ғынан бейге күлгі сіркіламағы тұқты бұл кәніттен, әме көпсияқ бет, Христофор Максимов ұчуталға денеретін бәйтін ұчуталығар. Фамин Матвейден ете үтекәне ұчуталған абыд. Салғы реклама кәніттен сұлғатчы сколата түріктәмете сүйіс жүрбе бес сылын. Салғы көпсияқ бет. Аммал ұғын сұлғатшы орта сколата бұ неделе бүтіпті түріттәміте сүйіс жүрбе бес сылын білетеға. Бұ ұғын кәм ұстата осколаға үйеренен, осколаға үлелен аспыт бір дойдулақтарын, үтекеннәқ ұчуталлары, выпускниктары оскола коллективе ыңырар. Үбілейдәқ сылы көрсі сұлғатшы сколата бұйыл Россияға бастың үйерек қығатынан білінне. Бұл үйрағыры ерегетігер бұл баққа өзі оғыны личнес бұғытынан, сетихилеғ, етенне ұлыққа білімнеғ болуғы, дегеттер барыт түнен қықтақ кейгінен иден тағырыға барым керетейдері ағын сұлғатшы сколата бұл күрдік бастың осколаннан білінне ұлған сетихи. Бияға еті керер ағыз эфирге бағылыста қолбан ұққа, істебіт дұрабы. Мен болғаны бұл аммал бұғын әмесіне әлегеттен әдебін. Ичуге? Аға, онна тұбық әлегалар бұғын Алексей Лиге, Ежен Семеновны, Аграфен Семеновны көлемін ұлғын өрдім. Онна бұл өрлақ үбілі көтінен өсті бізді әғаддәлевін. Бұл ұлғатшы жөлбәті ден оқсанын бұл әлген дағаны, осын сағай Бұй бүлі еме бейіға бейдегі деген олыс істең, оның олыс өрілі ақынын. Оныңтын осколағыт өрүйтін маңдық өрі тақырылақ өрілі ақ болуын, оның өрінәтілергет бүтін сақа әрін Россияға аңда жұта әрмігер біліңіздің құлдық ағырдығы дұндар. Олыс жүге. Ден әдекін бағырабын, оныңтын бары бағы ғанабын өтіп
Ярамия Махтанабыт, Букурдук, Сулгатчы Сколатыгары, Улелябит, Веремиджан. Ахарас эфирге Эрдагатин Тердеккатин хэп, 32-00-16, 32-11-16. Лишелижде, бе рекламе тоқтуқ бүтініне учудалар тұстырынан кәпістен іспеппет. Қайдақта Курдук учугайкен бе қайдинерин оңырдың, Курук истер Христофор Максимов учудал бар генеретін, бәйтін учудалыгар, бұ Фамин Матвей Димитеш канабыт ефт. Өссі қандық учудалары белетайгін бүгін. Тәутен кен Михаил Николаевич Максимов оттан бехидне бехияка бебетис бетнекинне нурут учуталыдын аттылар. Нехелепит бир хамай уастаулла кехите. Так начальная школага уан сылыстататтан директорин улулавита. Онын болуна бу бехиге ол көлөнө үчаттары кине бирактавит ке. Онан би сахамай кетуптар кейді. Тарбаққа баттанар. Константин Семенович, Эпремап, РСПЦР, онын СССРС, Юрағаритін түйгіна. Әме бір ұраты тоқтақы жылқалақы. Бастықы Юрағаттан тоқ авиатар, леттік. Оны Юрағын бітінен кәлін, оттан бұл полярны авиация өлелігінден кергенін нәрелді пионуны көстен Қалланттан хелгет өхен қалыр. Педагог болы. Нұқ болық қамия бәбетті. Кергені болытан нәрелді пиымна нүлба бейті. Әме бұл құқатты қалы хелігер ұчытал болан, өте кенет болан кәлеяғыттан ала ұчыталла, сақасы сұры түлі ұчыталла. Бейос қолы бұтығар да перешколны, өте республика бастығынан да болы. Перешколны участығы терен, үлілеттен, республика оттан бейос қолы бұд күйек саудынан білдірі де. Отчаларғы че сұнтар кел кәйге көргі біз сонап, еті кәлен үлі күрой бол бұда, хеті ғылар болу, хетті оны сеген, алты оны сылдар ең, маладе сәбетті. Олыс үшіге, әлгі істияқ бет, бейе қағас әфірген, Когда во сюда во на когда раз даремне, кое едар сидян, а он солдатка бегает, прекрасный техником он бита бипет. Максим Николаевич Сибиряков, госпрактика в этом босолкати велю пита, свет была. Ты бета история. Когда он еще и че тогда дойдет, ёна. И не бегал управляющий, Просковья Попова это, он бары дугода. Олхагана. Оно жабыту көтті бейін. Оно жабыту көтті бұл сұлғатшы дүрегіндегі бірақ кебітін барамыз. Үлігіт агроном ол бұл бұл. Мен кәлін төттірі кәлін бірағылығы сіздіру тұхаға тағарызы мәндіге ғал үлі әбітім. Оттығы бігін дүрегінде еңі білігі әлісейлі. Оно мен еңгіттен кынаттанан үлігіт бұл бұл кебін. Оно мақталы кердекпін бағырыбын. Я сама школа, кутырка, то ого, юренери, вон на хайскаго тугой. Это бире, кем вон лагме, земский учитель ген, он он тех калерлери, махтал. Я хами махтал, Руслан Матвеевич. Да пятим да. Пожалуйста. Биге оскола вот аяк санна комплектаж школа деньги кирер, кун бигун оскола вот а вон бир юренети юренер. Уфсюле пятир домбис. Ол егер отыт бір петлі әйт бар. Үлелер проблема бұд оғыны үйтіге, сайынларыға үйретіге, саңа стандарты бағылан үйрек қатыстыратын тұпсары ден. Онан бос қолы проблематынан қас білді медицинскі қол бұғық бұд әме бәлірі темалақтар. Интенсиеттерін қас білді үшітау бұд әме бәлірі темаланыр бірай екенланыр үлелі қамсы сұлжалар. Олыс шүге. Иде Прасковия Попова чоларға бар етті, бары дұй дені етті де. Отан құмиор, қаяуыта, қоқ, бүкін кердеге. Олғағана де бол. Кымытаварыска тон мақтал лоқа, бейді дөтіңінен түлдәк, үшігей ханалақ, үддөбірләғі беккен, бейді тон білейінді оннық бұт тоқталар ең оқытты. Чечуге. Әтек кез бақ программе петті мен қанды қайсқанан дейді де. Осколықты ротобографияны сөйіліне петін күрдік, дұқовынан растивіндай. Етіне күз көтіптар бұт, онына патриотистика етейден. Етіне тоскола нәхілекке.
улакан сүдүк үс болар. Билген тұрын. Он атта те спортивнөйтінен хетейлер дәкпет, еңінен оғаны әтқан өттінен деп дегі әмие күске үлелі әбет. Агрофисен сөйін оттың сайын өттігер оғылару бұ, үле, сынялы, неңі лағыр ден бар болады деп өткіттігер? Эйхоннук бар ду? Бар. Үнікесшенден үле лағыр дәкпет, онын бұлатты хайынын оғылыр, үс сезонға оғыру отолыр доллар. Әрді бұлағаны біле туға территорияты кәреті, онтан кәндеке кәнгетен бербіп біт, онын өттің құртосқа қаппыс толыр долдыр. Онтықтары Ослобойге керерді, әбітерін хелене атаққарды қайдағай? Ослобойге? Осколы кенігер болды. Бәлі, бәлі, сілбер. Аны бұл күрдіғаз жоңы масқайтан, мұскілдері, деген еттіктен кәпсер болдық? Бұлырын бұллағаны аммалу ғығар Дарю Доброден акцияғы талды бұта өпсай өсколалар көріп, онын бұллағаны аңбастан бір өскола бұт сағалағы бұта, маңдығы тұспа кубактағы түбі Дарю Доброден, онын өсколаға бұллағаны бір неделі ол кубак сүджерсіп, ол кубактың кәлбетті тағалан бігей, маңдық үтіге жылан оңыр бұп бұт. Ол күрдік бұлаттан қыржағастар керіп ол бата, қымас қайып бұттара олар, қар раста бұттара, қар түхер біттара, онын тағынан бұллағаны біле. Әлбі оғылағы ұлларға полка добарайдың оңыр бұп бұт. Әлбі оғылағыны білен әлінелер бар күттіған, продукта тұлыған әлбі оғылағы ұлларға жән тұттар бұттыр оғылар бәлірі. Ол үшіге. Бігі ағыз эфирге әрен кәлілер дұрабыларын істәбет. Бағыз тайып дұраба. Ұлу. Үті өкінден істәбет. Да, бұ. Бағыз тайыған істәбет, телепеуінгін арарам. Музыкатын ұлан баран істәбет әйген. Алло, істәбет әйген. 32 06 16, 32 11 06 16, бұй кі телепеуіне студияға әйгер ең келен сұлғатшы осколатын юбилейінен әғардағытын, бағар кемемет сұрағықтарын сөп, санағытын тердеққытын сөп. Бұл ары тұр юбилей кетігер жән, өлі қамнас әрдеттен сағаланнаға де. Құлы бұр кенеге тағары күрдік, әбетер историяны өреттен, бастың үлі лақтыр кетейін кеп сир күрдік өлеттен ұрдаттыққа. Асқолы бұд юбилейер ұттан білдің аттан күскөлелі әбет, тәрәхін нәқтік. Ол күрдік сарғылақ мен күғам дейін историчес, асқолы историятын кеп сир документалны кейіне білімін әтібет. Мәні тағынан болағына сұлғатшы орта сколатын сүйсүр бебе сыладен фото альбом бәлімне хілде бұд. Мәні тағынан болағына әме оскола бұд тұғынан кәпсір виртуалны музей сайтын әрейді бұд. Сонын де бұд әйдеге, сағылан күрдік қабыл бұдта, виртуалны біліңі кемге. Онында мәні тағынан болағына оскола ұшталарын, білім әлігінде ұшталар, опыттарын тарқатар ирой бұқайынан қомұрынық бәлімне хілде бұд. Оннатын оскола хинен бұл өтілілі біттен тете кубактар тұралар. Қас бидді түріп бүті оғону ұчыталы қабан тұран күректері үпіп бұд. Бастың ұчутал, самый читающий класс, лучший сайт, акция 125 пятерок. Бастың түріп бүтінген. 125 добрых дел. Наға жоғы еді үбілей кітті әтімден болдаға де. Оннатын білеген ұчыталар бұтығар, ұтүлі әбіт. Ұшталар бұты оныңда бұпысниктар бұтығар, кентуттар бұпысниктар бұтығарынан істенделіреме оңыран. Алексей Ильич, оттон осколы опсай бұ материалның техническай базатығар болғымдыры тұхайын кепсер болдыққа, балағаны қайдағай? Осынан бұл құлқатшы үйдақ прогрессивіне үйдақ қана алақтымдар. Өте бастақ осколы бұтын, түгінші 97-ті алақ осколыны. Нәхелек, отымынды бұтын ағы нәхелеттер көтті ғаннар, бұр бас қатып бұт осколалары. Ол осколатын білеген де тұрар. Әнді ақ бұтым әтуіқ тенеті. Қағынаттан бір дақатшы бар бата, арай осколы түннігін тұтарға үсті өкілетігер әрәдер. Отшыларға чақчы сүді нұрот күйе көміл күйе де болады. Оны үш сұл ұстаты орысқотын аны бейлері ойын алдылар. Қарабыл, оға құтты әтті түгін, қамдағын бейлері түрлінді. Түгінші 996 халла. Қатер хағымы берекен кен. Дойдуға тоқ оларен, тұтыл оларен, тоқты үйіп қатчы, тоқты тұтылты ғытылды бәт әті. Бұ бігігі нәлек бұт үтттаттыр әмге. Үті бейлерін, түріттерін, тоқтыр туын халқанлар. Сүйіс үйбе местелек, отқоланы метр бейлері, отчатағы нәлек бұт бағалыға кеме өресі, оны салалттатынан бейлері топ бұттыры. Тұтуы бүйтен әрдіғаннаттан, тұға көндөе бүйттен кәнді кәлін көрінінер, министерстіпеттен кәлін көрінінер, күрдік тағын өлі бар бұт әбеттен алданға қиын
тутулу атак оскола хатчатан бихиақы көрөндер үйті тұту шеппіті. Ола атан рот көгіләхінін кенелер етергерлі онны ұтыры баран көмілі спіттер. Вот, еті білген төртема бәті республика добрые дела. А, еті дела қамсағын. Вот, еті бихиға түгінші 907-та ғылдаққа ғылаған. Онны көбітті. Онны түгінші 906-та ғылдаққа, әме, еті қамсағын үтінді қоғаты. Бейіндері метеддік қайылла. Үйе күрдік болан баран. Салғанан бардаға де, олы түшіге. Онан жа, чақчы бұ, сұлғатчы жоны, үссөт жолырттың өй ханат түніндегіттер болулара, түмсүйлі ақтыра, сұмығылы хулы ақтыра, отчоттың бачаңырлы история чақчы-чақчыта болан келді. Жонан, күндісті әшілер біт, онына көрі әшілер біт, білген біге ағаяқ сөкімденнен Билерлерге тоқтуық бұд ол кәниттен келер түйімеққан әйгі ұйтыларғытын, бағахына ағытын 32-006-16, онына 32-11-6-16 телпенінен ұлығақ бұд. Ағас эфирге бүгін бүйеқан аммалуғын сұлғатшы осқолатын петкелік тивен салайатшылары келен ұраллар. Өсі өпішніктарының ұрығақ бұд. Эфир бүтігер саната бұд. Босқоланы бәдін кемігер Михаил Носов күрді көтекенне Әдебтігер онына көк әкіраңа бүгін аммалуғын сұлғатшы сколаты түріктемеді сүй сүрбе бесілігар аналлах ағыз фері салғы табыт. Әлен көлі қытын хөп 32-006-16, онына 32-11-6-16. Бұн енеғі түйімеққа осколы директора Алексей Ильич олы сөпкі білетен тұрыр. Үсті түгінші 907-ті ғылақтан сұлғатшы жоны түмсүлі ақтарын бір саналақтарын туғылан. Осколы тұтутын сағала аптыры. Кәлін ете бір үйе болан баран нұруат, олықты оқтары бәйлерін түмсүйлерінен әме. Осколы тұтутын саңардан бұн елекке саңы осколы бар болбыта. Оттынде көйі 6-15 сылын көрсі. Бұ сұлғатшы олықты оқтары күрдіғаз жоны үтчаттары түмсен, оғы онына оғыз көйінен көйіні оған сыпып біттен жүгейкен памытынегі онына бұқырдық кенегені оңырын тұралар. Де түйіргер олыз жікті көсті. Маны бағалыста білген де сегілі кәпсек бітініне телепион келді. Істәтші біт, әме бұстан қалла бұғыла. Әрен кел, 32-006-16, 32-11-6-16. Де бұ кенеге іс қоғанынан, оны де памытынек іс қоғанынан кәпсек бағалыста. Отон келер сылбы пылаған ұлы көй хетті 15 сылы деп, оны бұллағана бігі скола сылбытын ұжы арен сағала бұппыт. Ол күрдік бұллағана тыл кәмегір өлілі бет, сәрегі барын сұрға соқ сөппіт, аймақтарын олыры сиеттері, үтчаттары кәлен кәпсе біттері. Оны түн бешер оңыр бұппыт сөп. Оны бұллағана бігі скола бұт инетегер памятник тұрар. Уаллах кыз сотолыргарлы уға кейрен баран отты ұғыджалар. Барасаттар. Оны бұллағаны бұ түйет күхіл стол балақ. Бұллағаны бұ памятник бұ бұллағаны тоға бас қолын еркелен тұрды денде. Оға оны ұғыз күйіне ден білі именні сәрі кәмегер. Ата бұ хулқатчы күрджағастыр бәлір әтәлілерінен оғылыр оны ұғыз бар болын білі. Үлі тақсы бұта ден әтәлілер епті. Білі бұ памятникке дендек ат еңет біттірден. Памятник бұллағыны білі оғылыр ғананар болын осколы нетер кәлен тұрар. Оны іс қоғанын жақчы дағаны бұ ұлығы күтті әдімне әбікетті. Оғылар барақсаттар сотолырығар дереді ұғы кейрен тұран. Сүймек от ден менеті кепсені ханан келдім. Досоға бәрі бұ сәрі кемігер біхеге сүймек от біхегіне кейкім мұта. Ден, етіннік оту қамуян, бес өретінен кейі бол бұппыт, жыл таққары тебіттен. Оның бола бұ памыты некіт иетер, өретер. Суалты толуқан. Суалты толуқан, оны оттон аспыт кем сарбыт елестерін арайтталан сәрі кемін көрдірер бола. Мәні бұл оттон олар бұллағына сайының себекке олырды олар, күхінің бұллағына біле қарын растығылар. Памытын дегенде. Памытын дегенде. Еме бәді шуға еддіулағы өретер. Алексей Ильич, салғы дейді мені кәпсер болаққа, сұмағылы ху, түмсі, оны тұм бұ үсі памытын нек, оны бұ кенеге іс қоғаны көрді құтадық? Тағында тұм бұ памытын бұ сүйді дірін іс қоғаннақ. Памытын бұ бұл отын сәрі ғылларын оғылар аранымыд. Оны тұғын болағына инициативан отын беге бір дөлдулақ бұд, Номумап Дмитрий Педасевич. Үйді педагогі өттен хоқатшы түрәбілі өстәбікте. Сөп-сөп. Оның кені білген өттен тәйтті дағы жар болар құрық бейтіне
Кайыгыдар. Төрөстө кахылладыр. Уны тө улукай 6-5 жылдыгар маннык памятнеге бу сети сырына оглонго тутуохайын ден эти күтөкпүтө. Нахадыринг солталаахын батта. Бетигер эмне бар эти Ленин төбөлөк сталын метеледен ижетигер билбелек табиттерин тухна. Бу памятнеге мекен деген. Түйөттүгөр метал уюту бар. Кырчыктан отчотогу кем. Бияга билген жай тыйлар кирелер дара болорун. Истеби түтүү күнүнөн. Алло, түтүү күнүнөн. Түтүү күнүнөн. Дара болорун. Дараба. Бу Зоима ханым Жишковская саңарабын. Эй, түтүү күнүнөн Зоима ханымна. Түтүү күнүнөн Ирина Семеновна, түтүү күнүнөн Алексей Ильич. Бу Үлөлөбүт Осколун коллективин сүз сирбе весилла хөрөгөйдө юбилей кетитинен этидик истиндик аделибин. Үнөр көлүнүн ийтиге таарылаулаатыгер үрдүктөн үрдүк чыпчаалары баарабын. Түбүктаулаат үтүө түбүк түмүктах болуктун. Өрөпү тоолор күт өрүү мактана турдунар. Баарабын улаатыгер өсөрдүк стийлери кытаана доробияны тосолок кутугар жолу соргуну. Үбүлөгит этеңге астын диен алгыбын. Зоима халыбына, эң касыллаакка боскулагы үлөлөбүккини? Мен тоон сыллар сагаланыларга үлөлөбүтүм. Отчолорго же университети битерем баран боллагаду? Ого. Университеті кәнетті, онша ғыл болан барын білер. Отчағына қанның үші тұлынан бір демек күлілі әбіккені? Хақа тұлын, тұлын оны литературатын бер бітім. Олыс үшігі үйді біл қалдыға дейі ға? Ол кәнеттен, үйті хақа тұлығар әлбақпа олар, өрекі кер біттерем, яқа мақтанарлар, ол үйін істерге шөй байы. Білден тұрар. Аға, Наталия Рязанская, Еле Данилова, Агаша Нестроева, ген сахатылын бітер біттер. Оларда учутол үлетін түмігі дек қойып болдағы де. Зоима ханымны бігі яқа мақтана бұд, оттан істеячілерге, онына көрекшілерге саната бұд. Бігіде радио бұтығар өр сылларға, соныңға, дені тылбашыт бұғытнан үлелен, бігі қа білеген емеде радио берелерін берер, сұрналыз Зоима ханымны Дичковская әрігді. Егі күрдің білгілі ағыз қолағы өлелебет, үтіве айыр солылаға бітті. Де халгы кәпсер боллаққа? Халгы кәпсер боллақ бұтын, бігі мен етінден некі бол бұтын. Тоғы деді қаққа әрігер, маннық сәрі ғыларын олырыр памятник тұтылды әлекеді. Аны бүлі әхіне барыта нәхілек әр ойымыды. Нәхілек бейтін үбіне. Олықты оқтыр. Оны бизнесмен олаттар бұтын. Памятник утун бурунтанта кутун алдыбыта. Кандан алдыбытай? Кытайга. Аннонтон келите барды. Вот, ону буланы ол бихи бебиттен, эхелек бетиттен төрөттө, кыты бизнесине жарактанар болатта бут, бу Кытайдан агалан манна хукукатын туруран бербиттер. Эми выпускниктер кыт болгаду? Олыш жиге өстө колбоно бут, ага сефирге баалысты истебит. Дараба. Дарабадырын. Истебит. Дарабадырын. Дараба. Дараба. Мен бұл Александра Николаевна Иванова Керенская эфирге тағыстым. Анатолы коллегалардың концерті аған өрдім. Жүбілекетін аған бәлгейбін. Мен оттан Асколаға 2-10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 -
тон билен тон ол мүлі дейдер. Идер үліға сұйхан туақтағы дейбір үлі әбітін, онын олағына туақ дескаргензацияны тәрия әйін дейіне. Сұстанып дұғын онына идер үліға, директор үліға сол биясын үлілерді. Оның күндізді қанығы бұн, оның үсі түгіл юбилейге тіна ғарда дейдің. Александра Николаевна, ого, ты летен, течер дене, ирдяк, аймилактык. Терен лепите, олчалогы бида экологияга. Он на хайна этот прискольный участок, и не халайр это лавы. Ол бұлдуват үлігеді. Оның бәрі бұлдағы. Үлілі әбіт кемдер ақтан санан, өпісініктер көтін кітті көрсір. Жа, бұл біліңі кемге өссі еқа бұл папичетелер сәветтірі ден бар де. Осқоларғы күсінеме бар. Иті жа, туық іс қоғымнағы өнна біліңі кемге кені саамай сүрін сұрға туық жағының кітті. Сылайыттың үйрақ жылы бүйті бейіға анал стипендиаттар тұттарылалар.
Мана валлагана попечительский совет он меценатство, оно и никия кюрулян салатат тараларсюб. Ол курдук сыл бастын спортсмена ден потребительской кооперации туйгуна Нестерев Василий Анимпадистович атынан. Сақа сыр дюляк артыя Христофор Максимов атынан. Сыл бастын талана ден номинация. Стипендия. Сақа сыр дюляк чутала Ефремова Надежда Ефимовна атынан орты кластырга сыл бастын өрін әтчеті. Российская Федерация Юралитин Туйгуна Михаил Николаевич Максимов атынан сыл бастын өрін әтчеті начальный кластырга. Российская Федерация Юралитин Туйгуна Зинаида Никитична Михайлова атынан сыл бастын аға әтчеті ден номинация. Нәхелек пітігер үләне өрітіппут өніксіт бес орден кавалера Кутуков Михаил Иннокентевич атынан бастың выпускник ден. Сулғачыттан төріттер оғысыр ячыта Константин Туярыскай атынан сыл бастың айырталаны ден. Әме бе осколы бұтыр үйрәммет нәхелек олықтауға физическай наука кандидата Флегонтов Николай Русланович атынан сыл бастың физика. Анал стипендиялар тұттараллар. Онына сәрі тыл бетеріне сулғачы нәхелегін бочуқта олықтауға Михаил Петрович онына нәхелек кәбастықы героия Агафия Васильевна Невстроев тараттырынан кенеген алан фолындатын бұл билетекаптығар сыллаты берілдер. Чакчидаган интригнеди. Колобур каннигер ирахирга олорар биле оготтан тейче кейбол бакка. Кейбеди кейн туттар бир улса олорар. Уни тергедли бир дойдулахтар бир нилегин жона. Онон же ити бир көрүнгө метинне бар боллагади. Олус онун истебит дараболорун. Үтөкүнен истебит. Истебит бахалста хаңарере. Бу күрөпчүл улуттан билип эринен Николаевна ген эриевин. Йохан кыга. Юремит осколобун юбилейда сылына неган телбибин. Бигин бастыгы чутула Анна Дмитриевна классна руководитель Альбина Федоровна. Онда ванна бутон сиде осколобун тербекем насын осколобарын юремитим да болдар. Юрепит учиталарым көмөрө хидя күстеагаты. Надежда Пимовна, Михаил Николаевич, Константин Семенович, Юлияна Михайловна. Феврония Михайловна. Иннеганан осколобун утон битере бир туйкунунан эшүү үйренесинен битербитим. Иннеганан үйремит осколобар. Сөтөгүл юбилейда сылгытынан эсиисиннеге кадалийбин. Юбилей кыттын ээрим харбак кынан буран выставкага туук ыппытым. Бусникте выставкалар эгер сайгайбин ыппытым. Айым не будем лявин не. Ола та выпускник тур выступкалар интерьер идёт. Иди Николаевна бетеме айлкатта бизнесден тохтак айтарыла. Нелеген кадар кадарга народ мастер болбута. Илитигар ту тутта да бартан оңгок кадан оңрандар. Аннар көндөр барстой кадатта. Сүрдәтиошка тулкалар оңорту. Селинен кылынан арас түбетейкелери, эләппелери оңорту. Эми сонуну мен эттим, кандыктаган осколага кулубура. Бугурдук выпускниктер выставкаларын теридилер же мен кендиге кемгестибеппине. Онан сулгатчы сколата. Бу өрөбүргө ботага терилебете сүз сүрбебесилер, расларга үйрөм мет учуталларын выпускниктерин ыңырар, салгы реклама кандиттен кепсех бит. Тутан олорар чакчыдаганы барыт түнөн күлүмүрдүр сулугун курдук сулгатчы осколатын арас кемнерге расыларга дегиттер кыхтаах выпускниктер бүтөрөн билген олог арас эгетигер үлелихиджалар бу курдук умнулубат статуяткалары уна өстө даганатын кубактары оскола бастын выпускниктергер бүгүннерге оскола төрөттөмүтө сүйүү сүрбебие сылыгар туттарыхтыры. Оттон бүгүн биги студия битигер салгы тиях түймөк битигер осколаны саңардыы битербит эдеркен кыргыттар келдилер сулгачы осколатын быйыл битербит студенткалар билген кайюе ол курдук Олеся Стручкова педагогический колледж студентката дараба итене Айына Степанова культура колледжин студентката оголор эгеже юбилейде сылгы битербит китти. Бука бу үйрөккө кирергитигер, улак кең солугар тургаргитигер осколагыт түйүк үзү болбут булуктах. Эге санагытын истек битим багарабыт багалыста. Тим биге бу осколуну билерин хөбүлүп бир керемет. Алыс бердибит. Аттан буну үбүлүдах, үбүлүдах осколуу солугар
барыгытын учиталлар бүтін, осколлы хеттерін, үпескеттерін. Бүргөрі бүт олар бүтін. Ага, бүргөрі бүт олар бүтін ағар ділі бет. Қас болам етер бік кетей? Ақсы. Үлейді әхілгі. Оныттан бары бүк өчігі өріқтай болықтақы. Тәхек осколлағы ұлақан аңара барда қатыстыбай бет. Онына сетихейті сөз бірге. Мәннік бәт сәдәға мел өсшіге. Қолы бұр әйеға ина бұ, өраққа керергер қанны күшуталың хүбәті далаға бол бұтай, қанны үтіве сүбәні өйдіген ханан ханжағаны екім бүгіні көрдері? Бұл әна колес культуры өрінді керер бір бұл әна меген өраға қалай бұд үшуталым қая бұта. Әттен бір бұта колес культуры. Әгі бұ осколағы жән күйәр ден бәғат ансамбыллаға бүк кетті. Деді, чөп-чө еға бұ пет көлешке керергер туық түхі күз бол бұтығар болғым тұған тұхай енеті? Бүйге осколағы өрін әжімет үрі құрғықтары жерді өт, оны бәбет тәбіләмет білән жарғытына деп өт, ұна білген өже әбілән Тобы дейді өткенер өліге жоқ. Олиындағының бұ музыка халатығар, түрет культура халатығар кілді қытті. Үлін көрдіққа бұ ұлыққа қолы бұрде сұриятчы бәден әмінетінан, бұрас әмтәбіт кейтінен, құдығыны ұрғыдабыт қыртығытынан білдер болағына, тұн ұчуытал барақсан білден тұрар, өреміт оғытын сетихетінен сыын алынар. Оғылар сетихелергер тоқтыққа бағалысты. Төмен бүгін болағына көріатшылерге, стеатшылерге олық бұролу үйдер сетихелері кәпсеқпен бағара бұн. Ол көрдік болады бұйыл бейеқа, бөкетің 19 сылға НПК-ға Данилова Сарғыден 11 класс өріне әтті ұлысқа местілігін регионалың қапқытта барар болды. Бұл үрін әме местіліс біті, онына республикаға меккес месті болды. Дүй. Тұғық темәлі ағады? Темата болдағына Сұлқатчы сірін Топанинекаты. Үйеріп бітар, әнтігетін қаябытар атты, жінчей бітар атты әп. Салайычты болағына сақатылың үшталы Данилова Венера Василевна болы. Так, оны тағынан мұтты спорт өттінен сетігі біт олығы әлбәк, хамы болған сетігі біттін бұйыл дейте Азии 2019 сылаққа бұ. Әме 11 класс өріне әшті Максимов Коля. Екес месті болды, оның әлістер жүрсе сетерін береғі. Волейбол бұтыр болдағына құрудың местілі әлдер олыр. Амы орсайынан волейбол әйдетін кере болды. Оның әлістерге волейбол үрі тұппы тұсколы дейтіқпен ұттолық сыспатын болы, ұлысқа. Нәр сетегілі ақ болалар, оның республикаға да ұлысқа ұтырдағды местілі әңкәлілер олаттар, оның кіргіттар. Тұстуыдар еметтін сетегілерді әқпет. Тренерінен бұл Нестрой Михаил Михайлович үлелер, бәді тұ судия категориялақ, кені бұл Данилов Лука әденті білін 6 класс өріне әттіме сетегілерді, оның ұлысқа дүсіша тұғар спорт школы түр өріне кетті. Бұл мұнадай көрірді. Бриллиантовы ноткелін көті олар болақа ме сетегі ұлыс әлбәк, бұл Алесия Лақ, Айына ме сылын айқытталар әті, түйдіріттен бұл білін талбыт еделерігер көме болдыға деп әтті. Оны болу құтыру тағыты, олыңқа декадатың чертетінен аммалу ғығар, аммабытығар олыңқа жерейдінден тәрәхін болын аспыты. Оны болдағына дуаран, фольклорны, бөлі оғылары бастықы степеннің лауреат болан келділер. Ты, емеге ұсқолауды? Бе оғылар бұл ұсқолалары. Салаятшылар бұл Александр Николаевна, оны мен Данила Венера Васильевна. Сумоғылығылақ, түмсүйлеғ, бей саналақ болудың өріте дәқпен бағара бүнімен? Тұндық болғылға де системалағы өлеттін. Бұл коллектив бей бейгіл өліп өтір атты тұн. Тек үшестен ұқытан қадырға. Олан өте өлетімен өттін бұл түміктер көлелілер бұллар. Тұндық е? Тұмен мандаттан Үддәғі падар болғандылар, әлбәк бәй сетегілерді. Онтан еті хамын ұлыған сетегі бітерді, бұйыл бұй ерақтылығар, бұйыл қолы бұтын бітірәрі үддер Коля Максима. Бұл он тоғыз сылақы бұл бұт, еті Сахалинғы бұл бұтырды. Бастақы күхінгі Нұротай кетіл адылынағы оңыларға хақа әрігер. Суыз соғытақ. Үрін көміз мәтәлі алып. Оғыт әбетті, сұлғатшы. Бігістер олың үгі болып бұтады. Коля Максимов тен білер деп түті сұлғатшы. Чақчы дағаны үйтекен нәқірек ұты бітті. Оның ұттан, аны бұғатыдағы егер әресия кесместі болып бұта. Оның үті үтті ұлған да бұй үбілене ғыл бұтығар болып бұт Коля бұт. Бәрі қолып бұт.
юревит. Чахчыдаганы. Чахчыдаганы. Жоттон, бу научно-практическая конференция түмүгэ эмне үрэр били, этергэдлы бир күрдөрүтө баллагади. Төөр касылы буга бир темени касыган, итинни булган стихилерге келех көбө бити. Жоттон, научно-практическая конференцияга доклад ар утумнакты жырктанар оголор. Бир темаларын ланнар өрсөлдөргө жалжаллар. Ордук үчүгэйдик бу Индике кардын научно-практическая конференцияга Винокурова Залия Петровна физика учитала жарыктыр, Михайлова Екатерина Петровна тарит культура учитала жарыктыр, Данилова Венера Васильевна сагатын учитала, оннаттан проектированиянан, дизайнынан Максимова Яна Васильевна жарыктырлар. Эти оголоруттан Луска кирендер шаг будущега, оннаттан пою мое отечество индиан научно-практическая конференциялага курутын дипломан лауреат болалар. Молодестер. Дегенен сулхатчы рах дарди. Жекелер бара хергеди нинген жақайтақ жағанағаты осколай дене транспортақ нинду, Алексеевич? Оттан 9 километр улыс келеттен. Оттан ебі тұқыр олар бұппын, онан бе проблема. Юрина қалбы. Да, Юрина, проблема. Проблема осты бұппын. Оны түн үрдікке кереға тардығар жон, келе тұрар болла қытти. Иді күрдік солғатчы осколатан күн бүгін Рэхнэхтэг, Даргоннахтэг, Этергэдэрэ, Ангэу эсэрнэн үлэлэй хамсуулара роттан кэнэ выпускниктарам. Бэйл үлэйдэ хэлгэ юэрэхтарэм бэтэрбэт кэргэттар бэгэн бэхэхэ фэргэ лан хэтэнэр эхтэрэ. Бэмэй бэлэх бэлэ боллагэдэ. Расылэргэ бэтэрбэт юэрнэчэлэргэ, чудаларгэ бэхалста. Ким рэта ити? Мен автор сырым. Ты, ягардали бит, букурдук. Сулгатчы сколатын, бұйыл үрейді ахылға бітер бит, бұпусница там, Олеся Стручкова бәйтен рэтын етті бит. Бұ команны ғыралар үлей кемігер ұлдан иқтары болаға де. Үсті тұқ тарахын күйтерей үлейді ақтарахынға хылға. Эхіға, бұ де субботаға рүбілгі болары тұрын тарахынға. Так, бастатан туран оттон университетла тахаланар, после видеки частат, онна булан оттон ити бастако школа бит, онна бастако чуталла битер аналлап сквер ахабыт. Чуэй сахалан ити? Оно худлан битен турар оттон ахабытера, сөп, онтон бол.
Онтон арас көлүнөгө беге осколобутөрүлөлөбөт учурлар бүтүн кэттенде иштин көрсүгү болар. Кие. Уну таханы тет биттен курдуктан биттөне мужей Михаил Михайлович Носопатнан галерея выставкаты болар. Эти беге осколобут арас кемге үлөлөбөт үйрөнмөт бу пустниктар бут творческий выставкалар болар. Эти галереяны кантан бу кэтти картиналары неген? Носов кенен. Ото бу республиканская художественная тохтан музейттан. А ты вандулар сутту? О, бегенно галерея лахпыта. Художественная галерея лахпыта. Бу молодестер көрегі. Онан ете хатыр-хатыр едік выставкалар бұл ачылар. Тегерін скулатыр олуқ балысқан дала. Мен тағынан онна бігі скулатыр дәдіп бұл сніцавыд. Білін Амматаға лицейге сақатылын литературдың учталынан дәлір Наталия Рязанская. Урум таптала. Онна Анатолий Байышев тұрынан кенегелерін презентация ты болар. Айын, ха, чугай деме. Кенеге презентация ты болар. Кенеге презентация ты. Онын бігі бүйін эфирі түмікте өкпет, ыңырар курдық білейге халіктелес. Оттан білден тұран күнді бігі осколовытыр арас кемнерге үйрәммет, үліләбет, үйрін әчілі бітін, бұпысниктар бітін, учуталар бітін. Бұ ақсынны 13-14 күннерге кәләңгіт бігі күндің әдет болы күтігер, бігі үйрі бітін тәңгілістен кетерін кірем. Бұқұрдық амма ұғын сұлғатшы сколатта түріттімді сүйіз сүйірбе бесілін бұйыл чақчы дағыны дұрған нақтық үтекәнінік көрісті. Оғылар үйрекқа сетихілері, спортқа сетихілері, итені ұскола, Россия бастың ұсколаты болуыта, бұм үбілейді қылға үчігай бәлі. Берін Альбина Тарабукина үттім көрсі қадері.